Эгерде саха сирен, эхеги саха национальный көрдерер эхденера кампания телевидение тигер из сюрахтан бирини көрегот, онна мин ытайчы Георгий Белоусов. Төрәбит төрүт тыл быстыр ойдор күнге быхал абырал болар. Өлөр сүтер күнге өрхүлтө болар. Диен күндө тылларынан мин бүгүнгү бирибин саалыкпын баарабын. Тоҗетер мин бүгүнгү ылжытым ытык маны беги кихибит. Сахатылын сайдарын тухугар, тына халарын тухугар бүтін олуғына нағыбыт. Бігігі ұтықтабыллах Михаил Петрович Алексеев дапсы бүгін бігі студиевіт ұтықманы ұлжыта. Филологическая наука ханжедата, Саха Республикатын культуратын үтеуля құлайхетте, учуталлар учуталлара. Оның Михаил Петрович ұңырымынан судия кәлбіккер барға мақтал болуқтын, онына кепсетейбітін сағылыған. Нөрен-нөргі, бейрем тұл дақсы, бейрем тұлы ананистер, сетен өйтдүр, толыры өйір, айы тұнна, өті аналағы істәкілерім. Бүгін бүтін ешеппәрді беребін, сөп болы дейін түміктейбін. Бігірем тұл бері бүтәхік тағарытын істәғет. Сахара дейетін бұ сылас қуалаға, бұ қолқы саңата суық күйін сана баққын. Михаил Петрович Алексеев дапсы, сүйбе бес тұл тұқары сахаджанын сөпкі саңарарға, төрәбіт тұлға қырыстабылақтық сығынларға төліғ өреттені, өреппетені. Кені нұротын жылғатын тұғығар чақчы күхалылар, жыңнақ патриот кейі, өпсестіпол оғыттан қаханда туыры тұрбатаға. Сәрі кеміне әғі оғы өреқат алығыты отчеттан күйісті әғі. Осколаға да, университетке да, сетігіләті көрәмеді. Ол тұғыта бұйыл кені әғі университет кен тұттуыта дейін үрдік атын әрділер. Тұл бар, омық өлбөт тұғына дейлеріне, Михаил Петрович маңнай осколаға чуталынан кәлін бешәтей кетігер, тұлы чинчер институтқа үлілебітін тұқары. Мәлджі сақатын тұлы семелейбетін тұғығар сүрәқтейін бұғардың ұлджара күханара. Бүгінгі күнге сақылы саңырар араңа балайтча бар дейқысы. Онны білден тұрар, бұ сылдар тұқары төрәбіт тұлғыдың ұмнымаңда, саңыра сатаңда дейін үйереппіт, көрдөспіт, ардығар семелебіт, мөғындалбіт, бейрем тұл бері үтуеті сүнкен боллаға. Ол барыта дапсы. Нұрутың атыттан дерің мақталла тұт, ұтықта бұллағ Михаил Петрович. Бұ әйігін бар жон сақатылын әмчіте дейілдер. Оны ән бұ маңнық сана оғы ғыртақыны қайдақ ең бүтей, кім еңәр бүтей, оны өпсенін маңнық саналағы толқұйдақ кеғе қайдақ оғы саға асыптың білепін бағарабын. Дәте ұстық үйтеді. Білім, науға дағаны әтіне бұғаран тұрарын білбәппін. Бағар бұғар бұта болға. Дегінен кеғе жоғыра олығын суыла күрәтіттен, мәлі айттарғыла ағын дейлері құрдық күрәтіттен білдер болар, бар болар. Онына күрәтіттен айылғаттан берілдер. Жона бағар анаған белі тағатаба тақтыра болға, бағар оннық жоғырттыра тәуақ болға, оғынан манан тоғыра кіне ұрайуғар тобылы жәр. Жәл, тұғақ мен оғар тақпына әрейтті ақтық әрі ғылларын туаран өлілі тілден ұқылқы тағаны, еңін ұға түйен еңін тілден бұбатча түйен олар тағамды. Онына дегінен бәтәл бақыл кейлі үңәмтілігі ахабаққа тағаны еңін ұрағыр тұтақана да ахабаққа өтті бұл кейбін. Тулаяқ қыреті. Оны тұғағының де таққына ием ұрыт жадыңы құрттық қоғыс боламынан ең үйтті ағастақ тиінен олар бұт
Гыл оғат әбіт ұлақан күйістіра. Еннегінен жоның маңы тігер далбарығар веске әбіт. Оны әтер болыр әті. Оғыны ұғын бес сағығар жері үш өйттік ағатан таңынларан үтчілғақты ақтан. Өтчо ол оға келін ұлаатан маран атчықтығырын дағаны, үлчарын дағаны, күхалқаны дағаны барытын тұлығар жән. Оттан онна жері үш өйттік ағабатақ, ебатақ оға әбәтір ұңыған шидейті қаныр бұт оға, олаты ғырақан үліні үлілі әбітігін оға ол кәбірақ болар жән. Онан жағал мейін күғанан жүгінен бәйті туақ астағанан ағата табық ке. Оғынан манан әйте жүгінен әтәбін, қолығыр хүйеті ағақ боламыд ол ләппешке күліеп, үгін әрі болды, онны дәңі арылақ, хорғары мен ағақарта, хорғары текәлін маран үйтәден кәлбіті. Ол мен неге әйшуәе туақты қоған хүйкей күліепке хүбан маран ұңын уақыттан жет аққына ағыра бәп болар әді. Оннық хүджен үйәшкәбі кейі жүгінен күйі әнеті де уақ болар әбіт. Жүгінен мен төріттерім мары дияққы әп. Әхем, қос әхем, ікке әхем. Онна қос-қос әхемінің ұлаған күйісті ақжанлар әбіт. Өші кейі әбілдер бәт, онна ұғынан маран әхен жон орбалаған бит-бит жонлара, көшелері, хымнағастары бәп болан күйхілкүйі жібатақтар. Бәйім түрі әбіт әмейім ағата көлетін қарыстан, атын дағаны көлін мәққа. Өрақан тағағағын олығыр жие тұттары мағын кәрттен маң түйеттен хүвән келдерін тұтты бүкке барытын. Ол түйіні ағаяқ үйіні әқтен алыс қарыстығылар. Онна манна мәне көлінмәттер. Неңінен ұнық жонтан деп олар ауын де. Онын үші түйіқ. Дегінен ұтымныр құрдық айылға түйірі бербіп бұл уақытта. Күйі дағаны, үйені дағаны ол күн әмараны бәйім. Қатан олар батақ болығам дейді. Қаттары барыдың хитері көпкі. Оны әхем тұлытты ететімін. Әхем қабыргісі оғаннар, ола көс бұғы ят бұға дейбік кейілері. Ол дойдытығар мары білінер кейілері. Кенінді күтті әдәрігер үлі әтті жән орыс бойдар дағаны күйілгі әта батақтар. Тайқыға дағырыт дағаны, қанна дағырыт дағаны. Кімді бұл бат әбет? Олақ әдәрігер бары ол кімі де түйіп бат болды. Мен күште ақпын дейді өттіген кейінлері кепті үйінші бат. Оғын ама әң тағыттан көрін еген білерлері болды. Оның құраған еген істер болды ақты ақтар. Кімі де түйіп бат кейіні тоға түйіп ақтары, түйіп баттар әбет. Оқшы тоға дағаны. Оттан ағы ғуына болды көнінде Арығыш бек кетті, туы қойты ақ бұлды жүгінен ал. Жағырғыса, бұлыр күйісті ағы, маста тартығы аққара, дейбіп бі, осқола директора. Олаған күйісті аққы хейді еркейлері. Мордан ақа бұқытта тәңгі тұстары тәгін дейін көпсілі, теркенгі жиелері көрігін оған жылларын. Оны әхем наға қомайан көрбіті, ұнақ ұлатан, ихен тарыян ағар хетті ақмағағын. Неңін ағы кейлбетін үйне дейбіт ол. Ол қомалтыла, үйірақты ақығы, өйтті ақ бұл вақытта ақ, күтіғағы атағастығы вақытта ол атағастағым болды. Онан әті әхем әппеті, мен түхәт ақпына, аңын ғытым кәлін, мен әң яға сүйіс бе ғуан сылы сағы бербітім дейін. Әппеті дейін. Балтыра үйіс сағы. Оны бұлла мен бұл сүйіғалар бұтың болуы дияқты әбіті, олақ өлірін жүгіғігер. Тоғыған үйігер өлбіті. Бәйті сағанарынан тоғыған сәтті тігер бар бұта. Ол әнел бақ ас. Ол де сүйіғалар бұтың болуы дейбіті. Сүйіғалар ұқанны бар е. Сүйіғағын тоңғы қатығығын
Bu Mikhail Petrovich, bu xatkını bu kapsiyere, bu ehen gibi bir kapsiyir, ehen kabırlı olur. Kabırıysa diye. Kabırıysa. Onunla bu ebeğin arahatı, tiyak soluları tarih xatkını. Bu ebebin tiyak soluları tarihleri ehem, bete horba bongor, bete bılır kılı haqalı, ataqtaq horba bongor olur. Ol, onu dökümeri olurlar bu hıllara, ağalığa hem. İşte ağan olurlar. Bile ağan, bile hem. Sebepce, ağan tuğuna ne miye bahasa kıratık? Ağan, ben kurtuk bol batak kıyata. Ederiye Allah gergeyen hıtıgıta hıtıgıta tılı hırtta akı hevit. Barı bilinler kihilere. Barı söbülür kihilere ne. Tuğ menik tenik kurtuk belam tıllak tuğ da hıtı diğinden diğinden danı öhür geçen de şap pula danı onu ki öhür kapıta bu ki ne kır puta gendiye kapsal hua o kül bir tane yuta yine danı tuktere hanlık bakarar hangala hakkını şu ayda hoca sangala hakkını kuhanda hangala barızın tuktere yutukçu yem kapsil etti. Tuhka hoppa sugulani gar kitakka hala ara tiyete longonyor hangaram boğa bolalar tuhara kafsiti onu ara taksi bu da büyütür taksarı o tiyete longonyor lahta huğa o ortu ki var da de bu büyütür öyle de hıtar ki ne turur vakki diyen etellere de kendi kitagana ki var da her gasiyet yer. Onlar ayın nanesi ana. Orut körbe polanlar bulu her kasiyen yöre kotanca kaşallar ete. Onunla ce ihillen isterler. Tuva bulan kapsiyonlar. Hatta ana fıkhanda da kiydi ana araş canlılar Allah şehir köyüne olur dağda. Kan bara kalırlar. Kini hangatın ihillen. Onluk ki ete türkün tıllağın onunla çaburkağın kongul imigas bağaydı. Çaburkağın kabi her anne kılı hakta kömeydi on tuvata eti bilingler hı bütçüm yanına nağala hatan hı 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 diye bir tavırlar onan manan otakın yanına la kılı gıratçı var atırlar. La tehova karar barar bu hıla ata onu ayınlar batak bakanlara ayılka bir yeriydi. Anan carıktan mat. Onda da olaq kırdıcan kiyihe var da o şehri hağana hınkağa tüyağa kalpıdı, hınkağlan. Bu atça gün ki tiyihe tullanan tüyağa kalır. Onun olur tut işte ahacı bu da. Onda da urku olur tut işteyen kuhağın mı tullanını hıcca rigin mi olu, hangata gün ular yer bu vaxta. Ol ürdünen toyuk ansambılga hıccan, yaşı starısta bu olan kontrolü ötün kurdu gülele abi da. Kontrol dedi. Ola tülüpen ne, onu maşin kala. Ne bura ne kolla ana baltara hüştü ki yaka bilen canlara yengen bura astarga, yengen koratarga, kanlara kimere yere ne hıccar oğa da buldun. Barıları ne kadar diye. Kas da kuni ara hende diye innitten maşin kalır bu hılade. Barıları ne kadar diye. Cemana tıla kayan hanı da hıccar evet ol. Bacca giyiyor, ütüya takmır diye. Men ola kan denjeki matakkevin. Ona ki hitten uğratı ki. Anı yol starıstalı hıccan tülüppenden içini her eter, manı her eter. Canına kadar bacca var bular. Yıgın diyen, tugara gınar diyen. Hordak biyetteli yıgın ni. Yolu naha akı amnyalı akıyete al. Ota albını, tüyükünü höbülevet. Yolu anı bu aymaklar bu tigin de kanı eder ulatlar igin var ha hıbıttaki konar tüher hıccar olurca marıların bilettiğir törütleri ustarı bütün yuganna hiç vaydı hangaralların etkiyle tenar. Tomun nungan nüyarkın siyandı. Ola keşti betti keştenin kurdu hangar yahtı akın diyen. Hem kıbıstallara gın bulu, onunla kendi kıyallı bat, hem bir irtiğinin irtiği durar. Hence gın anal, kim de bulun? Munnun anlayar hangarar ki ne hübüle bat. Ola hangan ihil yahtı ak, iyi hüreyin tabak oru yahtı akın.
то киһирэн табакор баккуни уряк кетиттик кунлар иген жанаме кыбыннар болар эте жаннары ата кини суккен кыттар эте да кини ал ал бүне түйөкөй хөбүлэбап болан атагастамытта анда болан жону көмүш күйрүделенмит Оны хуккан гырадылар эте ота били билинген адвокат ке болот ал Уақыт я орыт кем барар көмешкүйір учуталлар деген дағаны жаны көмешкүйір болалар да ол уақытта үйрәу ағалары делатын деген билер болғандар бәйтін билер болғандар көмешкүйірлер еді отта кені болғана жоқ оны қасыған егіннен үйретен билер еді енжағынан адвокаттар келдегелерін челген еді келдеге челеген нәң адвокат кенешкелі адвокат Ол гына маан үйрәк уак, алаккыры үйрәк тәкки, өрдәгі үйрәк, шүйтбәй сылырдағы ұтытыс. Онан тәк туаққа ғанарары уак, хоғыс өттігер кедіні туған алыр әді. Олақ жадыңы ихәтчігін ол бұ муарт-туар жаннар кейін дәлдірін кәбіспек болырлар. Онна кедіні ғыталар, ұсияны болын, қанлық болын. Кен аны туақта дейін мөккішпәт, олақ мұйымат, бағар ғанарара да хуақ болын, оны бара тұра кейдік бұйғырын, үтіе ғана алақ көне, ол үтіе ғана аттан бара. Онан мақтан атшылар бағалар әті ғалам. Тұты қарсықыны көре бүт, бұ ән иелі қаған үбілейді қабай боларын қарсықыны. Олок койукка жери эн биехуммун сахырыкар жери ахбат жери хыджибуттар ол эдеттер хол паспорттар ага муат тогугар ям хүлбетигер ям муан бесилла ага уахтталла отти ийен каратка көрдөк эти комуста бастыңала хакылы таңаста ами сүрдөн сахар үгени жаҗар жактар булакты же дин на хака валлана акени булакта хака дин Бүйт тағаны мүніте осқола кейден олыра түшпәт аққы. Тұққа тағаны, ол парттаға үйеленәрі де, қайары тағаны. Онан ол бәйті ұрыққылу әрейінен ағар әті үлдіңе де құақ болар. Құрық малыға, ханитарқа аттақ боламан, іста сүлілері бүтін-үтін. Онлар кейі құақ болан, ұқыл беретігер егін бүтінді бәрі бәшкілі Балыға бал парыта дейін атта бұттыра. Әмесірді естенен бұғылағы тиян, оғы хаджан кәтен тұрар хаппықы ғын ием тік біте етінде. Хаппықы бұта әте тәрбәс, дегіне сара тәрбәс. Әмен түсі хаппықы күрді көрі. Өте, отта тигейте шуғай. Оғын үші өйттік тігер, бағын үші өйттік тігер, оңтың ола хаппықы Малтыр-малтыр құғағанның үктенен таңны аққағап, оны кәтен. Ота жуай хары лып құрды көпті бәр күні тек біте, жуай баға болымын наға әбілі үйретім. Ол тірейдіңін жуайттығы метер, таңастығыр, бәйті харылығыр, оттан ол бұған тігер. Ән оғы сағын бұй үйе бүлі батылуғыр астағы? Я оғағым бастан хәріге дейлі ол, оны қоттеттен бәйбіт нәхедек бөтеге бәйбі қол көс бөтеге күл олық қол көсі бөр. Ас бөт, хәрі ғылларығар де қор күйі үгін сағана ол туаққа түйкен деңге балыққа, балық туыстағыныңғар үйп бөттар күрі олақ жақтары. Та үлігі тейбәп бұрлы. Ол онына амен қор көен әліңіз бұп бұт. Дегінен балық көлдер әбіт, оны ол оларар ғыл бұт күтір бұланынар, бүйгіне бағы көрінінар, дегінен аймақтар бұт, әркеге ем аймаға бет, ниетінен. Оғын аман ол құт жылға түгін-түгінгі қарбас бұлы бұқа, бұжан манна құрық олар доқтырына, айыны бұғалар доқтырына бүйгі Түгіда қаханы ақпы түгі ағын дейін құттамыттыра бұл. Әлбі ұлақтар, ғана тұран бір ұлақан ұлақтары әрге бар бұд. Әрге баран. Онан өлі ұлыран мұт өлі ғыған жүгастағы тұқас
bir estele attı, köste attı, herinden evite valla yıllar bağlılar evet. Olur ga hıcı talan, onun yap kattan işten hıcı evi ta uyrağa batan hıcı attıratı ol bu ıllıkları gün. Onlar da baran mı, tugama aha mı cihetiyen hıcı yıpıt. Allah bir ate hette konukka sika yotanından olur bu put diye bita. Sika yotanından. Onu valla mı kıyana stava bu o tiha kabila kıyım bulu. Bu lanmın iya hınan kulu itiri hıvın. Tihim kıyatcan. Onu mahtanar bu vet. Oğan bar aslanca o asta kalıgın diye kahanda gani kaybata gacan. Katımın kanna asta kaya hiç yapını. Onu malı. Ас вок биле хэтэвэн нэгэнэ нэг отом мэн хэн на нэ хиттарэ эппэ оган нэр үтэн кэ ачон михай пирович эн иелэха гагар согото го туа бу иелэха буттан хогото гонтан иэм ол имиин игэр тюэтэ тагон итэ хэтэн үрэкэ биспитагавэн туа ха ne diyecek ki de bana uha kalbet. Tuğ kahitle bildi ve tuğ tuhura kahit kuvvet lüpyen kuvvet anne hürü kuvvet kim de hiç var parpa kalpa kanta biliyor. Ne rağmen de hiç tir kuvvet kuvvet onun da bili kerken nemme diyor ki oğlanın ne rak ki üp kahitle hiç yok. Saha noksor kafsepit, kostur diye Gostor diye mi oluyor? Ne kostor diller de. Ol kostor ga kapseten niye mai maan kutte de şey? İkka saha noksu kutlar. Bu ka hen batucu übü öler bittire bulu. Ondan da tiy biti niye? İkka batik çay takpıt. Ondan ce bu gala gata haman ne kıcı bat diye. Ondan ol hatan gala gata bulbak kaya bikkin. Bihigi tulayak gömmut. Onna bile bile kiyip bitin. Ağam bari de bir hiç vaydı olur bu put. Bileyim bu beye vut. Bu bula alır vut. İnyem bula. Körünün kurduk. Bar yakıttan kıl yakıt yeri. Gıcan kihini bitmek bula hıtarcan. Onan olur putcan olur vah put. Bara turcan. Utuyat tanahın mataras tahtı. Tüppek tahtı. Ol tellağın tüyren. Hörgatıya taharan uğran kavis bit. Bir tıhağa sen yelağı hı, ondan taharan hırka kuturuğa bayıp, çabuk var cevit. Ötü ötü atıha da soğuyup soğuyup bulu. Taptan olak huruk boğanı huruyan, kapsatı atan o kol basbıt ağam. Onu vallahana alın, yem hübüle bati, menige bati gün diyen, otta murbat, otta mahuak diyen kurduk. Onu, nırağın albasta abi, terkihi olan, Yem tayda vardı. Evem hurca. Ol tayıgar epit. Bu ola malbara hebil espet. Cek efsetce. Onu cek nirangı hurda akı tanak gibi. Ona tay diyen baru uruğulattan hamay ürdüklere di ürdüklere di hani bu men. Olur ki niye üyet ediyen vardı. Ol Niye üyetine ağa üges bulu bu ka? Onu bir yer Irak, Tugak ülke tut, ülke diye tutuhalar bu buluk tahtar anan tayyip bir tahak var. Onu en utar bakın da tötter ödes bakan da hani. Yine giden ol en Irak ta ülkün ulu ve taksarı kaburuysa ulu şirandı. Tağız diyen kürküyde kapış bit. Onun da hepsiyle beter de taksi bu pulla. Sevse, ondan ağan ol baran baran ondan da Hana ata kalbat, hana ata kalbakka kıyırda hacar. Onu bak hani tatlıkana ne teyitçinden çugahı hatan mungnanar ebit. Olunu yamalak kapsepet de bit, kürpet de bit, çugaha bat. Ondan min üçte ağın Tüette bulu var bulu onda öyle takpa bu kokus be hüyle gar ya olur takpa tına ağ hasta ağ kelle igin diller cemin onda hüre apte bekle bir yer ağa cenna ha şu gay
тигиллер вона Аллах олус чугас урун баллади эннеганан ол көрбөтөк тедариген эм бир ага диен эң курттатты таттар ат курттатты таттаранган тахай жоя тахсара деп Алла амматын эң турбар бакта балаган булуну кайта кайта ахан тахсарымы туактан астак булак бөтө ырбахына ара булумы бутаркан тымныга аны кандибиттан кибере хыссан тахсан тарахчы тута киллерер бол шүйрен мара ер бол мана кана нас бүтүн каяд екі бар бүтүн билияк бини киялар ама мана хүйрен агабын хитерим ондук наха тапты ретим ало кордок буна өксү тиебин ало кени дагана наха огомсок онна мен улап бүтүн кенне туура ыл оголорун каннара хыжаран аянга даганы ханна да өчөн тулуйпат тутан улан хыллыр хүү кыраан бого уна буарыгын буга ямай бого болар бахайын кумарыгын буга сиен дона ол тутан ула хыллыр делеат онну огомсок ке анан ол арага баарбатак бул бакта Бұратың туғынан қаратық білхіндер ағанды? Бұратым хақар, инете төрүйрүйер одан қалпыт. Одан инете ені көрпет ақи. Ол аған ияғаттан арақса жан оғыта болды? Ол инебеттен арағам маран қайя етті чуға аппаты кәдіне ойы қылығады. Он түгіте болды ол ұға батақ төрүйрүйер одан қалпыт, оғытын агам иккита оны тоқандыкту яла атыр аглан берпит онна баран алпит манна атан алар бата эппит я индегана бидюя китпит ону бракын кытта билсер тийтту бул ап кинген бая бирапын кыра быттан ата көрсү ак быттан батылыны бул ак быттан бишем бо болла убай ден убай мақала ден хүрдақ болар ата тоқта эме наа уян туала кутта кехете болла убатан да баран убай ден танатын нига атта батақ наа хөбүлі хәрәте бит онтум рәдда биехуан биехегер пийбаққа хубу болары хэджан эмешкөлі аңалбыда қаттағал бітіп білді бәт. Сөп, онтын елі ағаған күрдер хастығыр өте бейірге болдықтар әге бұны? Де бейірге тұғар ол жоқтан. Олық арақсы баққа тоңынық тұрыптан жа тұтуған тоңынық тұған хүджалар әді. Еккен күрдер асығыстар үйін болды. Онан тұтуғалары да надылақ болды. Ағам аққа атаған тұхыттарын таяқтақ. Аңар дитете торбашка ден. Ем болла аңар аттыттан ал эме өйөбү курту бетти тарыя энере булды. Айтталлар ата. Канна бар дегер бир ке айтталлар ата. Де бу эн орто школаны үйе билиги бетти. Үйе билиги. Оба атылым хатта кыласта. Аны бетерен баран үйе билиги кийлебин. Үйе билиги хабыт чогото орто школа бар. Өріс бәтәрі әтті бәр. Бұңар бейт тарттас қолы қуа. Оттан ақсыз қылағы бетерәр бетігер далыр қағылды бұта. Бетер біппік кәнне. Оттан жа осқола кәнне университетке кәлі? Жа осқола бетер әппетін мүлі қолқуасқа тахары. Осқола қолқуас әпіріз бөстіпі үрттің өрақ дейін. Әп? Әннік? Онна болла Жәмін туаққа үләдейбін дейін әттағым дейін, әкіретәр бүтігін кейі аттақ, туақты ақтақпын, қыттақ бәйебінен барабын дейін жақпыны, үйраққа барабын дейін тұрламатым, олын әді үләдейім дейін. Ең мәтчәр егін күрдік, оннан көмілі хүйім дейін. Ұшуталларым таңнарағы таңсияланнар, хақатылығар барғам дейін Нүкчатылығар кейттейділер. Отчаттан әті бияхуан сәтті қылттан, бар ол еңеттен де ұлы хақатыла көзілінен ұлттата ұлттен өйті бұл бар әбіт. Верақта жонға күтті. Онан бұл үш өті өрәмі тоға
Нюччатылығыр кейттағана ордық кәскілдәх бұлғы дейеннәр. Ондықтан нарағы таасшала бұттар. Олы тіктір бұға жұталларым. Үчвені бағаран хүбәлгер болдықты. Онды таларым, онды тұттар бұты. Түйеккөт бешке. Үлбатақтыра тоғары кәмейшия. Негінен ұры танабыт хүрбәр ағатылығыр тұттарса кейлі алпыты. Ол ұнттым өтті үш өй әбітті ханымын. Жылқабын түу ара үйәттен халай бұта тұғаларатта халай бұта түу. Нүкча түрі кейттім барлар. Түу құлы әп бұл бақ бұдың мәтті қошқытал бұлы мәті бағар. Бұл жәнің бұл университетке ұттын бұл бігеге әмей сөлден атықтыр ұшқытал бұд. Бағалай бір жақаны бұқытта. Әте құриятшы сүйен чолбады ұғытта білгі өремет әбек? Әжіндіктер балат тарабы үхін дейін, еңін дейін. Онына үшуай ұшуталылар, ұғындың өләләбіт ұшуталылар, оп-оптар үхін хенекетті Купри Анавеш, Екатерина Григорьевна үхін дейіннер өреметтірі. Оннаттан біліңін дағаны бағар өләлігіт жалдары ұғырақтыра. Көя 500 бәппет, бүтір яқпететтен көрбәт ақтанларым балылар. Қанны өләлі ғиджалылары, туғы дәлілдері еген оны дәрші білбәппін. Ата же, университет екен бітерен барын ұчуталды барды? Ұчуталды. Бір ғыл құрыға өлілі әбетім кәнне өппұсқа бар. Манна кәлі алдым. Литература историятын, критика историятын білем әтәтен. Оны жақ күйіпке оларым мұн. Көрі яқты әппін, өйләті яқты әппін дейін. Өш ұталылығыр бар, өш өй бұту алақ болу дейін. Мұнтты бұн, ванна түр литература істуе нешті зүйтігер үту ұғылы халылары бұд. Бұ өлік сүйеп қанына әттер еттен. Оны көбілі көп сәмәні патия біштен, бі көрін бұту олым историк, біға қатылылары, бі қосқығын олар Көркінің көрсін істен. Әйкәл біте, манна ғынданары ғыджар, арқып көрілдәрі ғыджар дейбіт. Оны мейін көрістін дейбіт. Оны баран көрістім. Онда кіні түф хектарігер, үлі-үретті директор болан еге болу бара ағаттады. Ебдікі көркінің етті? Ебдікі енді кетчеміне. Кәл біппін, аспирантура тұттарысты. Бігіға манна месті ұқ. Оғынан манан, әні жөйті өрімбетін үшкөді тұттар таққына көрді ұқ бұд дейділер. Месті көрді ұқ бұд дейділер. Мен ұғын айыны бұға ұрытты мәкәті әң тұттарам манан мұн. Кімді қығылы бат, кімді тұғылас бат, ұйып бат. Оны мен қалтақ-қалтақ бағайын жән. Музейттерінен еген ұбы кейін әген әте ғыджарым болу, онына ағарым болу. Оны ғыджан күхін бола алла. Дойды бұттан орыны әбетісшее Платона Эстапан Николаевич бұрата Антрей Николаевичтен үтекен нәқ, жаманы кейі бары түліппеннір, тілігілемәдір. Оннығын бұджатары күннің келіп жән. Үлі ләбесір көр, үлі лә жән. Оны үлі тәрі. Оны бұл әмейі бұхар баттар. Оны туақта дияқпын, білбәппін бұхар баттар жән әппетін болу бұқа. Неғынан көттаран дейдім. Қаяққа кәмпілектен бітер біттер. Онан үлі үйірі ұқпала алым мәсетті. Оны ұрайыны олар хаппасы жұтал жән анатылар. Ол ұрттапына далырға бір ұчутал атағанта ұппыт историк олан нұғартта хардылар. Донымта ұрға олар олар. Хатар өрі тағастым. Жоммар олар арпылла. Онтан онна жәті біппәл әнттеріне әкка итәтчі да оңарттылар. Әмет ағаны нағар апияна сторияны үйеләттәрділер тоғарача. Оғардық ұрыттым мен. Яқыл өліп Николай Никитиштен, әрі бәтірәне әңінті орай көм хәкіретәрі бұға болып бұтығын әбі тарасшебет, бәжітәтілі болып бұқ кейі, үкті секретәр. Ол тек әпсетән
бегенин комкомга отчета орай комол путуран комком ден комитет комсомола ден производственный бюджета производственное управление комкома ден атра олата икки бидю холпоханулар кеме донна оскола халатыгар эбеди сей болуа Омедиген хебеди се барары хеджар ура яхта. Онан ол инструктор дуһунага кырыты гүлелиңде. Яганан онны үлелетим. Ки абе алла сумба икки хутту кандык бир хутту. Үлелен аттан аны маннан эчи туккан аттылар. Эде лаборатория мәсте тагыста ди. Михаил Петрович, это же дие кергенин тухны, бейн бу кергенин, оголон тухнан билхинне бейяка. Мене кейни кепсеба курдук кунди жи бурган. Тотан, тух. Таан билси биккити. Коннолу, гал курдук гал боллах бутти. Тух таваны, үтвелі ағатта, хурақта, хадикта болбатақ бут. Коннолу, билли ба, кошти бат, куара тығыла бут. Алексей Болияна Григорьевна тен. Күз Араспанята Максимова дейінеті, балағатчы, бөлі. Оттан, еті ағаты әддөлінлер тұлайақ күзге бітіманна. Мет училища өйеріне, олыны күтті, жауыл табарығым, жоныңғар кенай мақтары біт, онны келін түхен, оттан жауыл күйе біш сәммет қолбас бұп бұт. Тоқтағаны ұстуға ұақ, аймалғана ұақ беші бұғылағады. Едетінен біраз, ғақарас бүгіті төлі ақ бұраға, құрысы үмбіді санчағығар шүйтбетті тақсағы әмті жас солпы яқшыда, әмті жас қолпы яқшы. Ол ұлаған дұғынас, тоқ бар, ұлаған ұлылағы түгінлері қанлары өн. Көрір істер өндіттен сүйбәлі рамыры әмтір әмтерінді ерігіндер болды. Бұндық үлілдәқ. Ата күргіттір күт? Күргіттірім. Ұлақаным істері көті. Омаран бәк күрті үлілі әбіті. Кергенденен оғылынан әмір оғытаны инпелит болан үлілі әбәққа олырар білігін. Негінен әме туақхеті жүйеттік тақсы бата, дегінен жүйеттік өрімі тұға. Отты отчуы күйім сарқы әме жүйеттік өрімі тұға, дегінен алттатығар дөз сөз қола келбіті бұхыта. Үліжі жәскейі бөтір бұта. Норқуатек үйген туары дейін халаға үлілен эксперт тизаға, эксперт тиза үлілі әбіті, дүшөт үлілі әбіті, подпол көміндік бол бұта. Михаил Петрович, жон саңатын, әтегілі жон аяғын қам топпаққын өні әтелілер әге, дапсы бігіне хақалығы ғанғарға үйереттер өттін оғылар хақалығы білбәттер дейінесі орынақ төбеттер әсі? Де, хақа жанна дейін үшуғайы хорығар құхаған оңыра хаттығыр әделі ақтар білілер кейі күгі бағата дейін үлді ақ, түгі бағара әделілер. Нүтчой оқта оқта дейін дейін әтелілерін істебін. Олта ары ағымы тәтті бағына ойықтақ дейін, бүлі бағына ойығағын дейін. Әтелілер үхі. Оны бәй әбәттір әтелілер болды. Олта хақа бұл балағатшы күгі дейін жүгіне маста хақаты болды. Аны болдағына оғылырым күдік қораққы өске әбіттірі. Оны бігі дейі бітігер, Ол бігіттен бар яқтыра дейді, нар хақалық хаңара жамбыд. Ол хақам сиян бол батақ, отта майқы бұд онны көнна, қадда нүтчалы хаңара кәпсеталар уақ бұды, барыда хақалық болды.
Ebelere, ehellere miye hakalı kapsetediler. Ebelere bir tığın yukçalığa bat. Ondan oldu. Hakalı yığına ne itildi bir tağıllar. Onunla ciddi bakayı tığalı barıtın hakalı içiyor. Bakayı tığın aradılar ete. Ondan da ete maran marandan yukça eyketi gel. Tübehen onunla o tabarıstara gön bütün yukçalı yığın bulanlar. Yukçatı yan gittik. Hakalı nüçalı bu kuyen hem bir anıgı can kurduk. Anıgı can bu hıytlan hangarallar. Ol onu men yerete daha da bap. Tovacı ya. Tıl literatüre istoriyen institutu var hıccam mın. Hakatılın tuhu var kıhallan. Uşutallar, huriyatçılar ka beylerin kurdu hüllerinden. Eşte takıla tonar butum. Usuran tıl ka ittebil diye. Ol on tuvar öhürgenmetlere bu huriyatçıları puhkala atacın. O çottan bir betlere bir huriyatçılar da hem olakan huriyatçı dol bur diye tılı. Dol bur dol bur ka urta diye etiyle. Dol bur da tala atacın. Yehallara orta ku dol bur ka urta la atacın. Onu bu puhkala atacınlar. Kıylar tılların nuk. Onan tılbıt urukuttan cüdeyen alcanan turar. Onu can bilinmet. Dediydik tılgı yöne ağla. Puhalka egen cence tuhbar hakalı etiller tılın nuhçalı hangarılar bu lağalar. Onun min yöreten min dağını can karar tuğra koştuhiler egen cen hanalar oksullarlar. Onunla üle bitten yürülündüm kayatım. Üle de huhbollum kim tüle alpat. Ulaqan oksunullum min. Mehtak yanına buğrayan şef. Hem oğlak kırcağız, ağam hem imbelitler, oğullarım oğlak kıralar, oyağım ülelebet, üstü cüven tüyüle nehti bulu. Ne kadar de ballarım en itiyahtı ağacım. İtiyahitler kurduk. Ondan bana bu baltıra mühaktağını kamnağın bağlı akbollu. Yürek kapısılar o tuvaktan İnstitüttan kastı kahvanda münyaktan cüllen kayağın maranlar. Bu hebeşke huriyatçıları kolunları hıcağın egin diye onu tüvi administrasyonu opkumun sübütün diye egin diye buruyum elbak olan tağıstı. İnne kadar Tuvaktan öyle yok bu ne? Bu hana kabis tahtaradı. Onu hana vardın mı çoğuna? Ya öyle tahu akarıttım. O içinde barak kola, manna kola, barak kola bir ıbbattar. Goris polkuamu, min alak tühen de bat tappa takarım. Öyle ağlar bu bittar. Onunla çiya uçarat huruyar, onunla tüngatel bürüye diyen bari bit. İkke yak ehlak. Bir de inşenyer diyen, istarşı inşenyer diyen, bir de konu inşenyer diyen. Onu istarşıyla da bir rakta diyen. O da biri bu yürek var, bu tuğuk yürekte, bu kere yürekte. Ondan onunla iki hılı dilerdim. Cevirde bir ağat diyen vardı. Ağat olan ağakka tüyenliliği kurduk bolla. John Hamaykı halkalığa, erecdeğe vuruyduğa, Hıtıyan albı tıfıblağı tura ciyya olur oçu da gıda tıqa huan sıl vajrat tabı da ciyya tık sivet ağa. Barda iya gelir. Onlar barı miya kadar barı kıhıran onlar erdetten yuğan ıstan kürküyden girerler. Olaq kahanıttan nere östahtarın kurduk kurarlar. Onlar ol kirerler etten bilirler. Tasan Ola cihalı burar diye havullar vallahana ola da miyaka heller diye. Biller ola araç nuhça ocahtallara gün et canlara kırpara kayar gün canlar gelirler. Han da korpa takcan. Ya onu kemin iki hıl ülelerdim. Öyle hıstım. Biri bir işte etelke hobi açılar kakal bir dönem yemeye gittiler. Ya ol ki bu haratcan. Ama diyeni min bir yerlerim kurduk. Kavuçları yan tuttular ki. Ona naha erecde doğru bu yaman nallar ibeta tu. Onda kim kahıkı uantan da kahıldı. Kim kahıkı uan üç sultan arıyorduk. Ülele abetim.
Улахан кетебил мана был бериберки багата булла. Хөттәк, аллана жуһуна дивит аны. Жуһуна дир ки ага як тора тору буялларынан таганы гын даганы хастарына нин арахтарын жуһуна даваттар. Аны бе жөтүк көрөхкан нада. Михаил Петрович, мен эйттен уанча халата интервью алан тора дахпын. Жиар тиеми. Но. Аны бар умнубутун болу. Умна. Сәбәсе экранга бул койык кара. Котуу үтчакка тыл туһунан кепсетин нәрә хәтти бута. Огына менән хаңаң бутан түргәнне хаңарарын буллар. Бихи бери битин үтчә тиштер, үтчә бериите түргән бу вакта дирим мен Аллаһ хәбләбәт итим улым матам. Тоды такка тыл туһунан кеч абыркахты атта буллыбат. Тылы дәша кеһи барыты иштерин курту хаңара туран аны мискиян тура. Хорох хатылан да тураңын кепсияқты ақын өйдетер күрдік. Өттәрі туғалақ болды. Көнлері бейтті аңаран кәбіс бітін кейі істебәк болды. Сөйіп онан ті ағапиасы меніміне петицина өйен кені ол тұспа бері тәрибіді мияға. Ол ары біреме ұхабы кәмәді. Түгітті 992 үл 6-дні үй он агас күне бүхірен аны бүтен бері көрсүйге тон бу радиога бүхірем тыл 6-ны он агас күнге 1992 жылға бар бул бу деген кепсе аха ге ити бери бүттүдан карата кепсе тек кара сүбиде билигин оттон бери токтото урайда урайда аха ити деген токтоттунду эбетер Хайда тутун. Бәйәм. Бәйәк дерине баһасты. Бәйәм. Әтен өр тәтәңнә мара хана бага мискиллән мара мен тохтатыкка тохтуакка ди. Әп булды ди. Онтым хен төрәттә хва булла. Хәтта төрәттә хва булды. Биринен көттек сахырдым. Ол гына мара ханам толыры үшвей багае битәбәләр. Астынарым балалар хөҗҗәм әтә белендә капсир кыхтак булды. Мен хагатан хагарамын туң орвак буны. Истибәп, истәҗә туды дәбәттәр, аннары италлатты. Эти хол бу ятчын вакты әккәндә ки халбатты. Кехне та халлар баты гүндә. Өй дәбәттәр, эти мәнә бери булбатак. Сахатлы нивәдә ул һәдиян. Олы һәрахан ким дәвәләп батак. Үйрәгі болар. Ол оны мен әрі жарықтынан, бе ғомытта тақсан маран, манны үлі әкейден маран, жарығыран, батча ғыл қатайлы ләтім де, бахан де, жүлпе бес сұл де. Оры тақа тұрылтығынан, әбеске бұл асқа мегер, қас минуттелі ақ бері барытай, ұақ, бейтті ұақ. Онан, үйәңі дәттім, әті өйе бүлі ұақ дейін, дегіне Jaim tila jaita huakten, orang tuha tu huak kati kurtupu, nak tak bem bawa benan mungkinan. Tamarai pada benam yang mungkinan hata amaran edan tokta buta, membunuh ejahan kal butum, bea kata hidup terjemuk mupallar norwat par orang olor ke kafsiakat. Mihai Petrovich, bea kolabor begini ton. Сахалы сөпке аңырға үйәрет аған, әнеке қолы бұр үністіт, бәдәресіе, бақылты, тенсе немаған қолы бұр бүлінге үтчәттін ұлғымдық ұлынан іспәт көрдікті. Нен тұт яғаны егіне? Шәп, тоғылы нұяқтар барата нұтчалығы баратыра. Сақатылы хүт яқты ақ болла, нұтчатыян. Жоның өйіханата нұтчатыян, бары нұтчамсыян, хақалы аңаны Әбіләбә бұл бұттары ратты. Бұлыр нема аңялыя дейлілері бітті, Әбәңгілені, нема аңялыя дейін. Әп, оннық тұл кейден қалғақты ата, Кулаковскай тұл жетігер бар,
Bel ona ahsıvatlar. Hadi bakay diller. Ne virahtayatlar hirgeneller. Ne de kıbıstallar. O teravet tılları da kıbıstallar. Bılır ki virahı vakcan sanata hamay hepte ah. Digna hakatılın sokuğunundan. Ol onu halıva alamaz diye tibet. Men bilin de alamaz tibet. Hatta almaz diye yapını. Almaz diye nüçalı vallı. Ilım serkes tespet. Hakatılığar hepte vespet. Onu valla ana cehep tübe her ki ister kolu ona da huak cenneti ve rahta ahtar pet. Öte itti ola hep tübe sipet ağa nahal bağı çokçalanlar hokvanları ver bravlalar ekiller illa. Mane vurdu huruya şef cennet. Ya ondan acata turallar. Öte itindi hangar bukette nüçalı hangar atıyor. Nuar mangen cihitler ki valla. Nuar ma val batağa. Nuar bacen. Irpı herkes deher. Irm herkes tespet. Tarmıyağım acet cevap oldu ki, tarbıyağım diyor, tarbak, barbak, barbat diyor. Örüm huak. Onu Allah ecdebetler, onu yüksatı yan halbettir. Döhe de duak tarafa cemek bol, en ihin hakağı bol, batak bollağına, dahın uyaraktından, döheme tüyünden ahkanından, hem bir hakağı bol bakın. İhin hakağı bol bakta. Hakağı diyen işgar edecekler Allah. İshan kırağıttan onu kelin yürağından kıyan haka bol bakın. Sakabut tıla indikide haydak jılgalay, haydak kırağını. Bir üye kereğinden. Evet, indikide diyen Yığınan beybetitten ulağan tutulukta bilinen durar. Haka kongul bir dakika naha haytlar kıyakta ahtıl bu. Öte otutuz sıllardan kongul biren haka tuttuğunu hayınlar bu bollar biligin saydığla ahli kere tiredi tıllı ahtar kekkeleri gel kiir bittu kiire nereddu bulu tibet. Onluk şiddetten baratura can kele nihiyetliler koruk. Allah hepka onu vallahi ana edde bu havatta kabis bitter. Onda hep linga diye kaçak titrallar. Kaçakta nartıl u havat. Onan bu yeni mongu hu gadiyen yeti yerahta ahtar hep bitte de şu bu ya otta tuvar hakallı kapseti yuga toktu adiye bitter. Üniversite tuşu anaytere ne diyen çinçi bitter diyen kahyakka bağırata. Men onu da kritik onu pula di men ben kıbıstanmın bu ki nahalı diyahtara diyem men kuttas valla men işgar ki bir kutta nahi ne kadar bolcağın ıybet etim. O kadar ama bu yeni mongu huak diyen han Allah bun. O mongu da diyen kel bar diyen tılı hangar yahtara valla hem bir duvara nüçalı hakalı bukuyen. Olu Mart'ı iki yıl naşalar bol neyka serem navanyaları gar, o spor şkola perspektivnay vaspitanyaga, nürgün maçita ve sıvatkaların da sroşna çistaddan, komanda tıgar bağları bir bitin osoba atmeşe aydı bittiyen araziyen ne hamar bittar. Ota konları tüy süyüz tuvar mar tal kapsati tıla hıdye vallı. Ota ona etinlik tılı tim ahsı, arasiya ahtı ahtara diyor. Ahsı vatta huva bu bit estibit tıl. Cennet hudastıvatıttan, hudastıvalıtıttan yığın hotollar bütte çöres bülükan da tüğün de huak. O diyen tılın ırağın iddiahtı yakın. Tılın bayın nuhçe tılgar kömüllü batın, nuhçe tılgar hurallı batın. O da tığa hirigar sin ciye kergen oğunu saklayı gaga iyi terhin bar dimin haddere erenebin. Huak. Tüyen emeğe bu kullan onu emeğe onu liyecekler var bu vakti ahtar. Tumuş can, Allah can, tula körer cana, kendine körer cana, keti cana, ister cana var bu. Onların heniyete vakti biliyorsun. O skola marıta şuğay kıtağına koşut Allah bol batak bıhıla mehana var. Allah kim de tüvere bahılan ehliyenlerini kıttırılayan bağır pat. Onu herke mehtem, mehtem bir bağı buldu. Onda kim kaçsa huak, kim kuhan hangalak ontun bahılır. Yaşa. Onu isterler. Onu batıhallar. Orup olu kovis de yürekte ağın canı batıhar bollar. Göşüye cohunnağ canı, ülehet canı. Olkuasta ağın nukkın arada.
бу биһиги сахабыт тылын вонна культуратын таргатар жаны холо бир те топонимист Багдарин сүлбе фольклорист бу ксенофон уткен нүхүлген да болун учонайдар бу Гаврил Филиппа бу эн унуттан бу саха культуратын таргатар холо бир уз мандаруу атадаха бу барты бий күлүнү жаңгыт оттон эна атыр же эхекенигиттен эхегине холбуяр жан серге үйленер деген көрөгөндө же бихиге кай барбыт тиллере болу огана мен мебет бак болла мен ал бем да икекке бит хүтөт битим элбак холо ал атын эдеттери эдетте чуга хабаттар да чуга хабаттар да болла аты анан билетте баппин тоо ман жигнах бу итага көрөгөтөр аны туп сарахат ирки хибара боллар билдиахта кошчуахта ата биги хин тирак болла хатып жан боллак бетти холо мен хагана ол тылы турула хатып бар мен курты ки хуа ата холо бар сетти дигенди өйүгар тирак боллар хуа ата атта мен хатып хүбе бе сылы бу муңнандым ди ол то карагатта билеме ки өйүл бати Хуақ болла ади, хуақ. Онан ким холбуяй? Холбуяр ки хуақ. Доктор дәлбақ, кандидат дәлбақ, ол гана маран бәйлә туспел өләқ боллақтыр ади. Михаил Петрович, ән бұл саға сүрі әшірін күтті, мие чүгәстік әлбәттік алтысымы кейген. Хамай де бұл чөрбатор хүрі әшін кеми өбілдір? Еті, аманнай білден тұрар, Түйет маңнай күн орудынай, хұрияқчы жақчы норудынай, хұрияқчылар олау. Норуды үйерәппіт, үйіппіт, үйерәппіт жоннар. Олақ кейінлер айымнылар әттен үйеріне тақса, үйерақты атты болады тақсияққа хап. Олы үш өйтті хұрия дегенде. Мен аммат жүген олғына маран, мары хұрияқчыттан ордырабын. Амай таптыр хұрияқчым, олантың тылын итағахын, алжарқа жәнсіхәнін, ырытаммын хорюян даша чолпо хоту улуска бере хатти бутим итага хан яммын ол беттим сиен да бол батак кине атын түһэрэрэ да бол батак бетте бу жагы бол батак не бу аджар кай болан эрэ битчен амма чыгы яманны хорюяр бол бу боллагана маттан кеннекилер ала бурайан барыйлар ким даганы көннөрү хоонан Бу огоннотта тыннахтар бар. Омоллан эндага кене бар итага эмне ырып бүтүн мый бүтүн бар. Олар бэлере баалары бар. Күндем хуруян башаттатан аны билиннерен экитти бу алкаса бит детен же очор итага тиякка хаптен. Жону хуриячыларын хуриячыларын бар. Омоллан бар ди. Амма чиг жер бар ди. Игинди жактар ди. Бу хатта ди. Анан сыйганы уян тутатына көрттөрөр өйдөтөр наата эм бир бул күчү үчүгө эмие үчүгө онда сыйганы отчого хайтты барар болла отта аңардасты куру кайкыхырыттак кана табыллыбак болла эбетер аңардасты хирехырыттак кана анан дети ушуга тухалаак ыйтыглар аны кеңник тенетенеп бетияктарын шап Мен де бет жақпын әп. Сөйіп де бұныттан бейрейбі түміктенері олақ бұ кәлілі, оны түмікке үйдіяпын бағара бұн. Михаил Петрович, дапсы, ән олаққар саамай, жоллақ үйірбіт түгенгін түға аттенеді. О, жа, оның әлбақ болы, әні де тұта мұхыббы дейді аққына тұтақ болан алған, шәбі тағаш, оның ұрақан. Олар қадар ойалы бу отып бар жери бит күскә туга хабакка жаманан ойалы бүкке қайтақта құрты бер бүтүм тол куй бүтүм астым мытым мақтам мытым болбай оттан баста ко отыр не икки со отыр нан те тага ва то бу билеген өтүк саскыр келерлер оңгун холобур индики туох булан нақыны диар олоронгун холобур эсин бир Мен алар батын болу ди. Туура хин бир суру жокун, аякын тутукун барарын болу. Хада мен же нар хурян таксабын хана бар.
Onu vallahi bir iki tek kortehi, matta kortehi tolları bolar. Biler canın aymakların da bolunu tuvara kortehi lahtar hayan onu, onu tuvara ağahta akın, tuvara ırtı ahta akın, tuvara hınalı ahta akın, evet tuvara tuhuna huruyu ahta akın egin. Ondan kebiş, ey diyen kebi herin amya tavıllı bak kortuk, olulluğun. Ona biliyor, kas da herinden ol yahıtallar amya. Ona Allah kün halatı huapın. Ona beyim üle yürüle bitten teyitten araran kafiyeller. Cüneyt Bolu beyimin nere bildi nere kınavın. Ha hamur attı ya kolabur turuğun imtta. Onda kınan üle bin nere del yaptı yapın diye. Üle bahan tuhutta mumura huap. Üle bak. Ya o manca bir yemet ipet kün halatı huap. Onlar manna kadar belirti belemne nere bu kart tıskaları ırıtan iki günü bu ha daha hıla etti milihinim deşe. Anarda onu karar verdi. Bu da onu bir iki günü ağalarım tabuğa hava kurduk. Barısın ağal lafına miyat hava da hava kurduk. Ama ne tehe koştu bütün gün. Deşe bir bitmedim. Onan maddın emeği ulaşan veriyor. Kolları hıbı ha aspatı bir kihini ülele bak kolları o konuları anı kimeme ıngıran manlık ağalan şehergehiye du diye vep vallam de. Ondan emeğe var. Ondan en yakın lağım maktal. Barha maktal. Mikhail Petrovic, ya, bugün bir yaka studiya kelen ırdı tabıkkar maktadan turan mıt. Bu bir yeri bir atının bu iş sürahtan gen soruktak. Bu sürde o sürece Respublika'a kiyenlik biller çoran sürbe bir sürece kampanya оңор бут же бкытыяларын аа эйехе беле хуна бут дисен сырдерге бу хаста стуканы үйттүлөр тимитти токту бу твой твой та керамика бу мен эте мие эте караки дере мие барата фарфоровай эп та анастан эге же кергенге сүрдө ачу эдик эхи хатты манны кергел да булу уну та билен тура бу туттагат ахалыкка эп та bu yaka sahalı kuttah ki yaka diye bu sahalı ayılar mandarda ihtiri ırtılar. Sen bunu da iş rapitin manı yaka tuttara bıt. Cemahta. Sebepte. Onu ton gelen bu sürdüğe çöydük beyin tutuluğun tuhunan, ülen tuhunan kepsi abikker mahtana bıt. Onu ton hem gılavna yaka bağırı bu daru bu yanı. Bağırı bu diye kergenger. Barıta ölüyor buldun, barıta eriyedeksi buldun. Nuskas olagu. İtiyenetten Allah eterge ıhıkta bakka bu sahan tılın tuhugar. Emiye olara nere bahçeyen sürüyorlar orgar bağara bıt. Ha, onduk da. Ha, onuttan en bağa sanağın hereye bit bu saha tıla simeley betin, süppetin diyen bulakta. Ol bağa hanan tuğlar gar bağara. Ol dihin hıcca hatar bulla. Ol dihin turula hatan. Can Allah öyle bekkemigar. Utara rigin kemigel, öbile evet kemigel, eşeti turunan ile yata bakıyor. Onda kalın, bihirem tu, bihirenen yığından arı amatı yıbıttara. Öbile etçel bakırtık falan. Sevdi. Onun bahası da, min ili bin tutuğun bağıra bun. O barıka mahtal, Mikhail Petrovic. O neyse dağını bir hikar suyak bittiyen erine bit. Geçmeyi. Күнді күрәшер бит бүгін бігі бері бітігер сақатылын әмчеті. Бігірем тыл бері аптары онына ұйтачыта, филологическа наука кандидата, Саха Республикатын культуратын үтелақ үләхеті, ұшуталлар ұшуталлара, Михаил Петрович Алексеев дапсы үрдеттата. Болғымта дейін мақтана бұд, отын күнді күрәшер бін әгіні келер беріге есіраттен кетеғе қалабын. Кәрсе оқа дейірі.